Piter cakuat pakhatnak bung 5 cang 1 in cang 14 tiang siarnak kan nei tlang pei. Pathian ih tuurual. Kawhhran upa pawl, kei khal kawhhran upa ka si ve ih zaangfah ka lo dil. Khrih ih tuarnak a hmutu ka si ih a lang dingmi sunlawinak khal a ṭawmtu dingmi ka si ruangah ka lo dil a si. Pathian ih a lo pekmi tuurual khaltu si uh. Nuarphah in a khaltu si loin Pathian ih duhnak bangtuk in thinlung tho tein a khaltu si uh. Hna nan ṭuan tikah hlawhman ngah duh ruangah si loin duhnak taktak thawn ṭuan sawn uh. Nanmah ih kilkhawi ding ih retmi tuurual kha a uk in uk tum hlah uh. An zohṭhim dingin nung sawn uh. Cule tuukhal bawi bik Khrih a lang tikah a tleunak a dal thei dah lomi bawi lukhuh sunglawi nan ngah ding. Cubangtuk thotho in nannih mino deuh pawl in kum upa deuh pawl ih thu kha nan ngai pei. Nan zate in tangdornak thawn thuam aw uhla pakhat le pakhat bawm aw uh. Ziangahtile Ca Thianghlim in mihngal pawl cu Pathian in a dodal ih tangdormi cu mithmai ṭha a pek a si, tiah a ti. Curuangah a cakmi Pathian ih kut hnuai ah tangdor tein um uhla amah in a caan a kim a ti tikah a lo khaisang leh ding. Nan donharnak hmuahhmuah cu amah ih hnenah ṭhum uh, ziangahtile amah cu nan zawn a lo ruattu a si. Fimvar tein um uh, ralring tein um uh. Nan ral Satan cu deh ding hawl ah a huk reromi kiosa bangin a tawi a vak rero a si. Nan zumnak ah hngetkho uhla Satan cu do uh, ziangahtile leilung tlun khuazakip ih a ummi Khristian unau pawl khal hi bangtuk in harsatnak hi an tuar rero ve a si ti kha nan thei. Cule caan malte sung nan tuar hnuah zaangfahnak in a khatmi Khrih thawn nan pehzom awk ruangah amah thawn kumkhua sunlawinak hlawm aw ding ih a lo kotu Pathian amah rori in a lo famkimter ding ih hngetkhohnak le thazaang cahnak a lo pe ding. A hnenah thuneihnak cu kumkhua in hmun hram seh. Amen. Netabik cibai buknak. Hi cakuat tawite hi rinsan tlak Khristian unau ti ih ka ruahmi Silas ih bomnak thawn nan hnenah ka ngan a si. Ka lo forh duhmi cu hi cakuat sungih ka nganmi hi Pathian zaangfahnak taktak a si tiin a theifiangtu ka si ih cuih zaangfahnak sungah hnget tein ding uh ti hi a si. Pathian ih a hrilmi Babilon ih a ummi nan unau kawhhran in cibai an lo buk. Ka fapa Marka khal in a lo buk ve a si. Pakhat le pakhat cibai buk in Khristian duhdawtnak thawn hnam aw uh. Khrih ta a simi nannih nan zate hnenah daihnak um hram seh. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah a thar in Pathian in thluasuahnak peksak hram seh. Amen.